Í tímanum í dag ætlum að fara yfir integer hérna útreikninga og við ætlum að fara undirbókur aðeins yfir fyrsta labbið. Við erum sem betur fyrir að klára núna í þessum tíma allt sem tengist binary en við munum kíkja eitthvað örlítið viðbót á hérna svona einhverja svona casting í næsta tíma. Já, hvað sleppa í þessum tíma því ég með hálsbólgu og ég held að hérna í lokin þegar röddin af mér búin þá þurfi örugglega hérna audiotuna fyrirlesturinn eitthvað svolítið til að hérna allir skilji mig. Þannig að við skulum bara halda áfram eins langt og ég kemst, ekki satt? Svo að gera að spyrja spurningar að leiðinni. En næsta miðvikudag þá byrjar Cisco Binary Game keppnin. Gætlum bara að bíða eftir henni. Hvað ætla maður að gera að keppa? Nei, kom on. Einn. Hljóta fleira keppa. En, já, sko. En það sem við ætlum að klára núna kafli 2 í bókinni. Þannig að eins og segi, við erum að klára núna hérna, afsakið hérna, kafla 2, 2, 2, 3. Við erum eftir að taka floating point í næsta tíma, sem sagt komu tölunar. Gjallir rosla spennti fyrir því í næsta augu. Greinilega. Hvernig var að ganga í heimaverkefni 2 annars? Ha! Ja. Sami aðeins alltaf að keppa í Cisco Binary Game og alla kátir hérna. Ja, flott. Jæja. Það sem við þá byrja að gera núna aðeins að fara yfir það sem var í síðasta tíma. Við fórum yfir casting og truncation, sem sagt hérna þegar við erum að kasta einhverju stærri típu yfir smærri típu, hvað gerist þá? Hvað gerist þegar við kostum einhverju stóri típu yfir í smærri típu? Við missum bita, við kostum í burt bitunum sem við höfum ekki pláss fyrir, nákvæmlega. Og við hérna skulum aðeins skoða líka hérna eitt af þessum sem vorum að pæli síðast. Við vorum að tala að margföldun í tölvunni er rosalega hæg. Eins og röddi mér núna ekki. Þannig að hérna ein af trikkunum sem vorum með ef við ætlum að margfalda með fasta það var að gera hvað? Hvernig getum við búið til hraðvirkari margföldun ef við megum ekki nota margföldun? Hérkið? Shift og fasti, mjög heitt, það er aðeins spyrra, hvað segir þið? Sko, það beðum að hætta að reyna að installa Java hjá mér. Við gátum hérna nýtt okkur shift og það var akkurat rétt. Þegar við notum shift, þá eru að margfalda með tveimur fyrir hvert stag sem við ætlum að fara og shifta við. Það eins og hér erum við með töluna 7 í binary. Og hérna sjáum við töluna 7. Ef við shiftum hann við 1, þá erum við komið með hvað? 14, ekki. Að þetta nákvæmlega sama og margfalda með tveimur. Og þetta náttúrulega eitt sem að hérna, ég alltaf að reyna að fá okkur til að átt ykkur á í heimaverkefni 2. Og það hann að ná þessari tengingu að tölvan skilur hluti binary, að þetta geymt í binary. Ég veit ekki hvernig tölunar eru geymdar í okkar heila, menna, það einhvern veginn öðruvísi, en millivegurinn á milli okkar er að við getum skilið okkar kerfi, decimalkerfið, og hex, sem er svona einhvers staðar á milli þess sem við skiljum og tölvan skilur. Og það miklu einfaldari fyrir okkur að skrifa hextölur, heldur en að skrifa binary tölur, af því að við getum mjög fljótt með heilanum okkar, umbreyttum yfir í binary, og séð fyrir okkur binary tölvar. Og það einfaldar að muna líka. Nei, ekki. Það einfaldar að muna eitthvað eins og A1 í staðan fyrir að muna 1010001. Nei, ekki. Það segir sig sjálft. Og þess vegna erum við að nota hexið. Það til að mynda þessa brú á milli tölvunar og okkar. Eitthvað sem einfaldur okkur að skilja. Það maður svo þurfum að muna stórar og langar hextölur. Þannig að endilega nýtið ykkur það. Og að gera að spyrja með spurningu til heimaverkefnið. Ef það kemst út úr hérna hálsunum á mér, þá mun ég hérna segja ykkur nákvæmlega það sem þið þurfa að vita. En það sem við erum komið með hérna er að við erum komið margföldun með að shifta til vinstri sem er akkurat bara hérna margföldun með tveiri veldinu k. Þannig að við shiftum k bita, þá er að jafngilt í að margfalda með tveiri veldinu k. Og þetta er rosalega þægilegur hlutu sem við getum nýtt okkur. Og eitt sem hefur verið notað mjög lengi og er notað í tölvunni mjög mikið
að ef við erum með fasta, einhverja fasta tölu sem við ætlum að vinna með, að þá getum við brotið hana upp. Við getum brotið hana í smærri einingar, eins og hérna 14 er jafnt og 8 plus 4 plus 2, eða sem er jafnt og 2 er veldunum 3 plus 2 er veldunum 2 plus 2 er veldunum 1. Og takk eftir að þetta er bara orðið að sama að við getum skipta með, ekki? Þannig að við getum endurskrifað þetta svona í C. Við erum aftur óvart með hérna stórta en ekki lítið. Það maður hérna að laga það. Og þá sjáum við að þegar við erum að gera A sinnum 14, þá eru jafngilt því að skipta hérna um 3, 2 og 1. Takk eftir að þetta er alveg svo markföldunum, ekki? Hvað gerðu þegar við erum að markfalda? Það alveg eins og í grunnskólastarfræðinni. Það sem við erum að skrifa í þegi markveldi frá hérna fyrsta bita upp á við og svo erum að leggjast niðurstöðunar alla saman að þegi. Og það eina sem gerðist var, að það var einn einhver staðar, þá færðist þetta allt til þau sæti sem að hérna bitarnir voru í. Takk eftir að þetta alveg bein samsvörun á milli þess. Það segja að ég ætla að færa alla bitarna til og leggja það saman við hérna bita staðsendingar sem við eru. Að gera stoppa með náttúrulega ef er eitthvað sem vilji spyrja betur út í. Viljið þið sjá þetta líka reiknað út sem markvöldun, eða? Já, ok. Þá bara kíkjum við að það. Skulum bara umbreyta þessu. Við erum með 14. Hérna. Sem ég amt og 1110. Og það sem við getum gert að Eða þegar við, það sem við gerum, þegar við ætlum að segja, ég ætlum að margfalda eitthvað, og við skulum taka einhverja tölu, hvað hefur að margfalda með 14? Þremur, ekki, þrýr þægilegur. Eða hérna, ef við gera 5, það svona það 1-0 að milli, gerum það. Þá erum við komið 1-1-1-0, og við ætlum að margfalda með 5, hérna, binary. Er ekki allir komið með binary svolítið svona, þetta er ekki orðið komið pingu upp þetta, það byrja koma svo eins og Cisco binary game, þeir eru bara að segja tölunar áður eða takk eftir þeim. Ok, þannig að þegar við ætlum að gera þessa markvöldum, og þá segjum við, einu sinni 0 er jafnt og 0, ekki satt. Og einu sinni 1 er jafnt og 1, og einu sinni 1 er jafnt og 1, þannig að við erum komin bara með nákvæmlega sömu tölu og er hérna beintur ofan. Tala 2. Nei, hérna, ég að tala hérna, þetta alveg eins í okkar grunnskóla starfsfæði við margföldum með hverjum og einum hérna fyrir ofan og svo færum við allt til eitt stak, eða ekki. Og þá segjum við 0 sinni 0 jafnt og 0 og við gætum bætti 0 í hérna ef við viljum en ég ætla aðeins að losna við það bara til að gera aðeins þægilega í útliti. Og svo segjum við 0 sinni 1 er jafnt og 0 og 0 og 0. Þar erum við búin að hérna margfalda hérna með 0-inu í allar áttir. Og að lokum, þá færu okkur eitt skrefi viðbót, alveg svo í grunnskólastarfræðinni, og þessum einu sinni 0 er jafnt og 0, og síðan einu sinni 1 er jafnt og 1, 1, 1, og ég þetta átti náttúrulega að vera hér eða ekki, og voru einu til hliðar. Þannig að þá sjáum við að nú eru komið plusdæmi, eða ekki. Þannig að þá leggjum við saman, 0 plus 0 plus 0 er jafnt og 0, 1 plus 0 plus 0 er jafnt og 1, 1 plus 0 plus 0 er jafnt og 1 og 1 plus 1 er jafnt og skulum bæta við einum hérna þannig getur sett hérna þannig alltaf jafnt og 10 þannig að það kemur 0 hérna niður og svo segir við 1 plus 1 er jafnt og 10 það kemur 1 hérna upp og 1 plus 1 er jafnt og 10 það kemur 1 hérna upp og ef þetta bundið við 4 bita að þá þurfum við að henda hérna öllum aukabitunum hérðan sem að væru hér. Þannig að við sjáum að þetta er hérna augljóslega overflow í þessu tilfelli. Þannig að ef við værum 8 bita, þá er þetta í lagi, þá getum við haldið þessum bitum inni. En takið eftir hvað ég að gera. Ef við horfum á þessar aðgerir, þá ég að segja, þessi tala, ekki skiptað neitt, sem sagt skiptað 2 veldinu 0, plus, þessi hérna skipta verið 2 eða ekki. Og það ekki að vera sama að vera að gera hérna. Við erum að segja bara fyrir hvern og einn lið sé margfalda hérna niður á við, þá
þá ég að færa allt til þrjá liði, síðan að leggja saman, svo tvo liði hérna og einn lið. Ekki? Þannig að það bein samsvörun á milli þessu hérna og hérna fyrir neða. Þannig að þetta trikk byggir á því að við hérna erum að umbreyta þessu yfir í bara samlagningu. Og samlagning kostar ekki neitt, hún gerist bara svona. Margföldunin gamla daga var svo dýr, hún ennþá dýr, hún bara ekki eins svakalá dýr hún var. Það var að þannig að það var ódýrar að leggja sama töluna bara, eins og við gerum 7 sinu 6. Það var ódýrar að leggja bara 6, hérna, 7 6 sinu saman, heldur hún að hérna margfalda. Það var svo svakalega dýrt. Þannig að nú erum komin með þrjár aðgerðir í staðan fyrir eina dýra aðgerð. Við erum með þrjú shift og tvær samlagningar í staðan fyrir að þurfa að framkvæma eina rándýra margföldun. En við getum gert þetta betur. Við gætum sagt hérna að 2 veldur 4 er jafnt og 16 og ef við dreg frá 2 veldur 1 sem 2 að þá erum komin með 14. Þannig að þetta svona önnur leið til að gera þetta aðeins styttra. Og við getum endurskrifað þetta svona. Við gætum sagt bara hreinlega, ja, þetta bara sama að skipta hérna til fjóra liði. Það til að fá 16 og hérna þá var þetta bara margföldu með sem 2 veldur 4. Og svo drögum við frá hina töluna. Og nú erum við búin að minnka þetta niður í 2 skipt og 1 frádrátt, eða ekki. Það erum miklu ódýrari keyslu heldur en það var hérna í hinni aðferðinni. Og þetta eru hluti sem að fólk var alltaf að pæla í gamla daga til að geta búið til mjög hraðverkan hugbúnað. Og það vill henni til að þetta ennþá gert, bara í minna mæli í dag. Þannig að til þess að þið getum séð rosalega flotta tölvuleiki okkar svona í gamla daga eða búið til hugbúnað sem að átt að passa inn í eitthvað pínu lítið, að fá þetta að eina sem að gerða verkum að þetta vera hægt, segja spurning. Já, spurningin hvernig þetta þegar við margföldum sama tvær tölur í sé? Þetta góð spurning. Ef þetta margfalda með fasta eins og hérna, þá vill hann til að kompælerinn, sem sagt þýðandinn, hann býr til svona baku tjöldin. Við munum fara í það í hérna, seinna lögum áfanganum, það hvernig hann ákveður bara upp úr þurru að segja, já, heyrju, ég kann mjög góða leið til að gera þetta, ég gera þetta svona. En við sjáum þetta bara eins og þetta hér. Sem þýðir í mörgum tilfellum, þá er þetta gert fyrir okkur, annars að við vitum að því. Ok, en við fórum líka yfir hérna í sínist tíma með deilingu, að þetta væri svona eins og öfug margföldunarhegi. Og þegar við erum að deila, þá getum við líka bara nota gamla góða trikki og það að skipta aftur bak. Þannig að ef við ætlum að gera hérna eins og deilingu, 145 sem að hérna í bænari, munið, þetta sami hluturinn, bara að búa að setja það fram á bænari, við skiljum öll, hérna, eða báða tölunar þetta allt bara spurningu framsetningu ekki. Þannig ef við deilum með tveimur þá var það jafngilt í að skipta aftur bak. Þannig ef við skiptum aftur bak þá var að færa eitt stakk aftur bak þá var þetta ekki lengur 1-0-0-1-0-0-0-1 þetta verður 0-1-0-0-1-0-0 sem sagt fremsti bindi dettur út fyrir hverfur og það bættist 0 hérna aftana og þá var komið 72 munum að við erum að vinna með heiltölur og heiltölunar eru sem sagt tölur sem að eru ekki með kommu. Við förum ekki kommutölur fyrir í næstu viku. Þannig að þegar við erum með sem sagt svona tölur að þá getum við ekki gert kommutölur og þess vegna verðum við að henda öllu sem er umfram. Og reglurnar baku það í deilingu í hérna tölvunni það það alltaf að reyna námundi áttina nulli. Það ekki til eitthvað sem heitir komma 5 á að fara upp og komma 5, undir komma 5 á að fara niður. Það bara ef það einhver kommutala, þá fer það upp. Afsakið, hérna, jú, þá fer það niður í þessu tilfelli minna ekki. Sem sagt, 72,5 væri 72. 72,99 væri samt bara 72. Það skiptir ekki máli hvað það það bara hverfur. Og vandamáli hérna að ef við erum með mínustölu, þá vill hann til að við horfum á bitana að þá sjáum við að þetta fer ennþá niður í mínustölunum. En deilingin á alltaf að námundast í áttina núllinu sem þýðir að ef þetta mínustala, þá átti þetta námundast upp. Þannig að
mínus 72,1 ætti að vera 70 og mínus 72,9 ætti að verða mínus 72. Þannig að við erum að tala með, þetta alltaf í áttina að núllinu. Við erum að hækka í áttina að núllinu, þess að þetta námundi áttina að núllinu. Þannig að við sjáum að þetta alveg rétt sem gerist hérna með shiftið. En ef við ætlum að láta þetta sagt, líta út fyrir að vera að hegða sér eins og deiling með tveimur, að þá virkar þetta ekki þegar við erum að shifta með mínustölu. Og þetta er eitthvað sem heitir arithmetic shift. Skulum aðeins fara yfir nöfnin á þessu. Logical shift og arithmetic shift eru tveir mismunandi hlutir. Og ef ég segi logical shift, þá er það eingöngu við unsigned tölur. Sem þýðir að ef þetta er plústala, eða að því að við getum náttúrulega ekki gert mínustölu með unsigned, þá er þetta það sem við köllum logical shift og það bætist alltaf við 0 í liðin hérna aftast, þar sem signbitin hefði verið, ekki sagt. En það sem gerist með arithmetic shift, það er það að ef þetta er mínustala, þá dregur hann með sér signbitan, sem þýðir að ef hann er 1, þá kemur nýr 1 hérna inni í staðan fyrir þannig sem að detta út fremst. Ef þetta er plústala, þá verður til nýr hérna biti sem 0. Þannig að við sjáum að bitin sem signbitin er það sem ræður hvað nýja bitin sem kemur inn í hérna töluna. Og ef við horfum á þetta í binary, þá munum við sjá að, hérna, að þetta hefur áhrif. Þegar við fáum mínus 28 í staðan fyrir mínus 27 eins og við hefðum átt að fá. Af því að þetta er ennþá námunda niður með shiftaðgerinni en ekki áttina núllinu eins og við vildum vilja með aðdeilt með tveimur. Ekki satt? Og nú hefur við farið yfir það hvernig við leiðréttum þetta og er eitthvað svo man hvernig við leiðréttum svona vandamál. Fix í bóði. Þú mjög heitur. Það shifta og plus ekki einn heldur hérna einu minni en það sem þarf að deila með. Það eitthvað til að kasta áfram fyrir mig. Þá gefur við bara einhvern með það. Þannig að sjáum við. Þetta er röng deiling en þetta er hérna miklu hraðvirkara. Þannig að það sem við gerum, og þið munum sjá að það eru margar leiðir í tölvunarfræði sem að nýta sér þetta trikk, ekki endilega þetta, heldur nýta sér eitthvað sem er kallað bias. Og bias er það sem er að passa að hlutinu verði réttir. Og í þessu tilfelli ætlum við að nýta okkur þessa formúlu hérna. Og hún segir að ceiling, og munið að ceiling þýðir að kommutalan, alveg sama hver hún er, muni íta tölunu upp. Þannig að það komma 0,1, þá bæti heilum við. Fer alltaf upp í næstu tölu fyrir ofan. Flór er öfugt, alveg sama hvað kommutalan er, þá fer hann niður. Og það sem við erum að segja hérna er að ef við tökum einhverja tölu, x deilt með ypsilon, með ceiling á, þá er það jafngilt því að gera flór af x plus ypsilon mínus 1 deilt með ypsilon. Það þýðir einfaldlega að við erum að hérna fara að taka töluna sem við deilum með og við ætlum að leggja við hérna töluna sem sagt ypsilon mínus 1. Þannig við ætlum að deila með 4, þá gerum við plus 3. Við ætlum að deila með 8, þá er þetta plus 7, ekki satt, alltaf einu minna. Og það gerir það verkum að við fáum alltaf rétta deilingu ef við notum shift aðferðun okkar. Þegar við getum sagt hérna að það er jafngilt að gera aðdeilt með tveimur og mínus 55, ef við ætlum að herma eftir hérna formúlinu fyrir ofan, plus 2 mínus 1, eða sem sagt hérna, bara plus 1 í raunni, og svo shiftu við niðurstunum 1 niður. Þá er þetta eins og deiling með tveimur með mínustölu. En þetta á bara við mínustölunar. Við þurfum að athuga fyrst, er þetta mínustala? Ef svo er, þá ætlum við að bæta við bias. Ef þetta er ekki mínustala, þá megum við ekki bæta við bias, því þá fáum við vitlausa niðurstöðu. Ekki satt? Hvernig leiðréttum við þetta? Hvernig getum við gert þetta í einni formúlu í sé til dæmis. Eitthvað sem er nafnið á því?
Við getum náttúrulega sjálfsögur notað einhverja if og else og eitthvað svo leis. En það var eitt sem var svona aðeins þéttari. Hann ekkert alltaf skýrari, en hann þéttari. Og það var hvaða operator. Man eitthvað nafnið á honum. Þetta ekki svona alveg að koma. Spurningamerki, nákvæmlega. Það hérna spurningamerkið eða ternari operatorinn. Og hver sagði þetta? Og hérna, kasta áfram. Sem sagt, spurningamerkið, og við skulum aðeins rifja upp hvernig það virkar. Spurningamerkið var jafngilt því og að gera if og else. Þannig að þetta, ef ég ætla að endurskrifa þessa formúlu hérna fyrir neðan, með if og else, þá geti ég sagt ef x minni 0, að þá ætla ég að skila gildinu x plus 1 shiftað k, mínus 1, svona. Og takk ég eftir að þetta sem sagt bara formáli sem við erum að skoða á þann. Og ef þetta plústala, og þá ætlum bara að skila x í þessu tilfelli. Takk eftir að þetta hérna á bara við hvort þetta sé plus eða mínus. Ég hérna eitthvað sem sér hérna er ekki villa í þessu. Ég ætla sammála því að það geti verið villa hérna í þessu. Hvað sérðu? Er þetta ekki bara spurningum að hérna átti þetta ekki að vera plus k, mínus 1 eða ekki með hvernig þetta sett fram með það niður í allafa við skulum reyna að halda þessu þannig að það líti út eins og þessi formúla og svo leiðir rétt í hana því hún rétt á hinni glærunni sem var hérna í síðast tíma en ég set þetta inn eða það fínt að pæla í þessu þannig að ef við pælum aðeins í þessari formúlu þetta hérna jafngilt því og hafa skrifað og ég skal búti meira pláss hérna fyrir okkur. Sem sagt skilyrðið, oft kallað expression. Hvað er þetta satt? Ósatt, svona. Þannig að hérna þetta sama að segja að x sem minni 0. Það skilyrðið okkar. Og ef skilyrðið satt, þá ætlum við að skila þessu skilir hérna. Annars skipt við bútur ætlum við að skila bara x svona. Og við skulum búa til eitthvað aðeins einfaldara dæmið ekki. Það verður pínu ruglingslegt að maður sér þetta svona. Mér finnst oft þægilegt að segja hvað ég ætla að bara prenta út textan positive og negative. Og það getur sagt ég ætla að prenta út í C++ að ef x meira jafnt og 0, sem þetta positive tala, þá ætla ég að skila textanum positive, svona, annars ætla ég að skila textanum negative, svona. Takk ég eftir að í þessu tilfelli, að þá er þetta í einni línu búið að tryggja að við fáum þennan texta eða þennan texta án þess að þurfa búti fullt af flóknum if-líkjum utan. Nei ekki. Það með bara skila þessari niðurstöðu eða þessari niðurstöðunni. Þannig að þetta er hérna styttri leið til að setja fram svona if og else nema vandamálið að þetta getur stundum verið mjög óskiljanlegt og þess vegna hérna ætla að biðja ykkur að passa ykkur að nota þetta bara þegar þetta eykur skýrleika. Ekki nota þetta bara til að nota þetta. Nei ekki. Einhverjar spurningar út í þetta? Spurningin get ég sleppt í að vera með þennan hluta? Nei ekki. Þú ert eiginlega alltaf með skilagildið en þú geti gert svona. Til dæmis. Þannig að þú gæti sagt ég ætla að skila engu. Önnur spurning. Og kannski. Okay. Já, spurningin sem sagt hérna
við erum búin að vera að pæla svolítið mikið í strjálli starffræði í þessari byrjun og það eðlilegt, mjög mikið af því sem við erum að skoða byggt á strjálli starffræði en meiri hlutin af áfanganum verður ekki í þessi hluti. Þannig að það sem við erum að fara í náttúrulega floating point tölur sem eru kommutölur í næstu viku og svo eftir það þá fyrir við að fara að skoða hvernig örgjörnum virkilega vinnur. Þannig að hérna, þetta bara grunnurinn. Og eins og sjáum, þótt að þessi strjál starffræði þá var þetta samt ekki alveg strjál starffræði, eða ekki? Önnur spurning. Nei, þú voru að meina heimaverkefni 2 þá. Já, heimaverkefni 2 mjög mikið byggt á því að reyna að fá okkur til að tengja þessa strjálu starffræði og þessa hérna binary pælingar við sékóðan ekkar. Því að það rosalega mikið það að fólk í byrjun á erfitt með að tengja það sem þeir að gera á blaði og bænari við sé. Það ekki nákvæmlega eins og þau eru búin að vera upplifa þetta. Ekki? Það tilgangur með verkefninu. Það reyna að átta sig á þessum tengslum. Og þegar þau eru komin, þá ætti þetta verkefni að vera nokkuð einfalt. Og hérna, þið munu gera miklu meiri svona pælingar í næsta verkefni sem að hérna, byggi bara á því að þau kunni þetta. Ekki? Að sjá fyrir ykkur svona þessi tengsl. Og ég alveg viss það að hérna, það alveg hefur alltaf verið þannig að þegar fólk komin í framhaldi í næstu verkefni, þá þetta ekkert mál. Þá svona búa að malla svolítið og þetta kemur. Ekki? Og kasta þeirna fram fyrir mig. Sætt að svara spurningunni, ekki? Ok, flott. Jæja. Nú skulum við skoða aðeins hérna, svona logical operations og hérna önnur aðra aðgerðir. Þetta svona smá upprifjun. Og það fínt að þessi búin að sjá þetta strjálli líka, það þýðir bara að þeir eru með þetta alveg tærið ekki. Við erum að fara að klára þennan part þarna hérna í næstu viku, þá fyrir við ekki dýta aftur. En við erum með náttúrulega þessa grunn aðgerðir og það sem þið eru búin að vera að læra í strjálli starffræði til dæmis og þegar við erum að vinna með svona í starffræði, þá er þetta venjulega einn biti. Það er að segja A einn biti og B einn biti. Og það rosalega einföld starffræði það ekki. Þegar við erum að vinna með þetta þá kemur bara niðurstaða. Vandamálið að þegar þið eru að vinna með þetta í C, þá þetta ekki einn biti. Þetta eru margir bitar sem þýðir að ef að X og Y eru eitt byte, að þá erum að gera þetta á 8 byte í einu, eða ekki. Og það það sem að hérna flækir oft flækir hlutina fyrir fólki að hér erum við með einfalda starffræði með einum sem nokkur trúa false. Hérna erum við með jafnmarga bita og í þessum breytum. Þannig ef þetta eru 32 bita, þá erum við að tala að hafa verið að tala 32 bita á sama tíma. Og það það sem að hérna maður þarf að hafa í huga þegar maður leysa til dæmis heimaverkefnið. Við erum að vinna með alla bitana á sama tíma með þessum aðgerðum. Og að sjálfsögðu okkar framsetningi sé, það ómerki fyrir and og þetta hérna grunnurinn af því sem við notum fyrir maska, það að nota andaðgerðina. Og síðan erum við or, bitwise not, the negation, og síðan xor, sem hérna carrot eða hatturinn. Og þetta eru aðgerðina sem við getum gert alveg ótrúlustu hluti með í sé, þegar mann búin að pæla svolítið í þeim, ekki? En fljóti yfirferð, við náttúrulega erum búin að sjá þetta aftur og aftur, jafnvel hérna kunnum við alveg utan af, ekki? Bara mjög einfalt ef þetta að vera trú, þá þarf það að vera trú báðu megin ef þetta er and til að við fáum út hérna, trú sinni niðurstöðu, annars er þetta alltaf fólks. Og ef þetta er or, þá eru að tala með þetta tölvunafræði eða svona hérna starffræðilegt or, þannig að þetta bjóða te, og, maður bjóði te eða kaffi og þið fáum bara bæði, það er ekkit mál, það er alveg passar samkvæmt þessu. Þannig að þetta mjög einfalt, ef það trú öðru hvoru megin, þá kemur trú út úr þessu. Eina skilyrði sem gefur okkur fólks ef að bæði skilyrðin eru fólks, ekki satt. Í sama XOR, við erum með hérna mjög þægilega aðgerð sem er hérna, reyndar alveg rosalega mikið hlutu sem byggja á XOR, bæði dulkóðun og hérna gagna öryggi og svo frammeðis oft byggt á þessari einu aðgerð, þannig að þessi aðgerð aftur að koma aftur og aftur og aftur upp. En það sem hún segir að þessi hérna sérst, að verður að vera öðru hvorum megin til þetta sé trú, annars þetta alltaf fólks.
kannski svona ganni að sýna ykkur eitt hérna sem að snildin bak við XOR. Ef við með hérna XOR með einhver svona bitum. Alveg sama hvað eru margir bitar hérna. Hver útkoman? Alveg sama hvað í XOR og marga bita. Ekki eðlilega að segja staðan fyrir að segja 1 eða 0 að því að tala með yfir endalösa tölu sem XOR saman var það bara spurningu hvort það sé 8 tölu fjöldi eða sléttu fjöldi eða ekki. Það kemur alltaf út bara alveg sama hvað marga tölur ef þetta sléttu fjöldi sem sagt hérna sléttu fjöldi myndi gefa ykkur alltaf 0 ef þetta 8 tölu fjöldi þá mun hann alltaf gefa ykkur 1 sem hluti af ástæðanum fyrir að þetta svona frekar öflug skipun hún svo einföld við komum eitthvað aðeins meira því hérna í loka áfangans svona tökum pínu dæmi þá en síðan erum við hérna implies eða gefur í skyn og við erum ekki með neitt operator fyrir þetta en við erum samt með formúlu sem getur sagt þetta gefur í skyn fyrir eitthvað annað, þannig að við getum púslaði saman með OR, AND og XOR. En það hreinlega að eina tilfelli sem þetta verður 0 sem kemur út úr þessu þegar hérna uppaskilirðið eða A true en hérna það sem við erum að gefa skyn false, annars þetta alltaf true. Og þetta eitthvað sem að ég mæli með pælið aðeins í. Þessi gleymist oft hérna í heimaverkefninu en við getum nýtt okkur þetta í sömu tilfellum. Þannig endilega hafið svolítið þennan í huga, þessi þetta svona aðgerð sem að virðist gleymast af því að það ekki til operator fyrir það. Síðan hérna gamla góða de Morgan's law sem að alveg snildar formúla því að við getum alltaf búið til eða sem sagt snúið við andi or með því að hérna nota neitun hérna fyrir utan og stundum getum bætt við neitun til að hérna geta einfalda formúlunar okkar. Þannig að við erum með þessi hérna fínu skilyrði og við getum búið til dæmis hérna að gefur í skyn sem jafnt og þessi formúla hér. Þannig að þessi glæra ágætlega mikilvæg, svona gott að hafa hann í huga. Ef við viljum búa til XOR, þá getum við notað þessar hérna formúlu sem eru hérna jafngildar. Fínt að hafa þetta í huga, það svona leynir á sér þessar formúlur. Það ráta að nýta sér þær. Ok. En nú skulum við fara að kíkja á svona bara alvöru dæmi. Þetta hérna svona pínu svona tilvitnun í heimaverkefni sem að labbið, fyrsta labbið sem að fyrir að koma út, sem að þið fáið meira þrjár vikur til að klára. Og þegar ég segi meira þrjár vikur þá meina ég líka að það mun taka ykkur þessa þrjár vikur að klára það. Þannig að ekki gera þetta á síðustu tveimur dögunum með eitthvað svoleiðis. Vinnið svona hægt og róli gegnum að gera ráð fyrir þetta sé mikil vinna. Þetta ekki flókið, þetta bara tímafrekt. Ok. Og þetta hérna verður sem sagt svona keppni. Og keppni verður þannig að ef þið viljið taka þátt í henni að þá hérna heimasíða sem við sýna hvernig þið að standa ykkur í samanburði alla hina. Þannig að það náttúrulega einlega til að fá náttúrulega 10 og 11 en þið getið borið sama lausnindan ekkar við aðra og séð hvað náði einhver að gera þetta í færri aðgerðum en ég þannig að þið getið alltaf að séð þess að gera þetta í færri aðgerðum en ég hvernig voru nú því? Þannig að þetta verður svolítið skemmtilega pælingar það sem þið fáið forrit sem að gerir allskins prófanir og svo frammeðis fyrir ykkur þannig að þið fáið mikið feedback þið fáið alltaf tilbaka hvað er að klikka og svo frammeðis þannig að það verður mjög þægilegt fyrir ykkur að geta prófa ykkur áfram alveg á fullu Og þrautirna sem þið fáið líta svona út. Það að segja, það kemur svona komment í síðan sem að útskýrir út af hvað vandamáli gengur og það alltaf á sama forminu, það nafn og svo segir að þið megið hérna, þið sem þetta útfæra XOR Upsilon en þið megið bara nota þessa hérna virkja, þið megið bara nota tilduna og ómerkið, þið megið ekki notað pípuna. Síðan sagt, hér dæmi, ef við setjum inn 6 og 5, að þá niðurstaðan sem við erum að fá út úr þessu 7. Og þá kemur hérna, því með ekki nota meir en 8 aðgerðir, ef þið fáið ekkit fyrir þetta. Þannig að þið eru svona, það er búið að sína svona, hér hámarkið sem við nota af aðgerðum til að klára dæmið.
og svo kemur hérna svona erfileika stigið. En ef við pælum í þessu hérna, við erum að fá inn hérna x og y. Og takk eftir að þetta eru breytunar sem við erum að vinna með og við erum að skila hérna niðurstöðunni. Þannig að þetta gengur alltaf út á að skila niðurstöðunni sem rétt. Eru eitthvað tillögur hérna hvað við getum notað til að umbreyta x eða sérst útfæra x or y ef við megum ekki nota orðið? Einhverja tillögur hérna? Tannhjólinn vill að fara í stað. Þetta er ekkert augljóst. Ég veit það. Nota nand. Þannig að nand ekki nema neitun á and, þannig að tækla sé eftir að búti nand. En geturðu útskýrt hvað var nand? Þetta samt alveg fín pæling, sko. Já, það það búið til öll hlið með nand, það alveg hárrétt. Þannig að augljóslega, ef það hérna, ef þú færð það sem að býr til nand, sem neitun og ómerki, þá alltaf átt að búið til allt. Það alveg rétt hjá þér. En við þurfum að finna út hvað það ekki bara að það sé hægt. Og kasta það áfram fyrir mig. Allt í góðum. Bara eikur spennuna, ekki? Eru að kíkja á svarið? Eða eitthvað sem alveg bara komið með þetta? Nákvæmlega. Við getum notað til morgansló. Munið, til morgansló sneri við or yfir í hérna or yfir í and. Þannig að við erum að nota bara beint til morgansló hérna. Við segjum hérna neitun á svigan, neitun á hvort fyrir sig og þetta mun skil okkur réttir í niðurstöðu. Í datalab, labinu sem þið fáið, þá ef þið gerir okkur að villu þá fáið tilbaka. Ég prófaði þessa tölur og ég fekk ekki niðurstöðuna og þær voru þessar og svo frammeist. Þannig að þið fáum við mikið í hendurnar til að vinna með þetta. En takið eftir að þetta til morgansló á marga bit í einu, eða ekki, að þetta eru breytur. Og það það sem gerir þetta öðruvísi heldur en hérna strjálustarfræðina að við erum að vinna með margar breytur í einu, margar tölur í einu. Ok, hérna annar. Við fáum inn x. Spurning, er þetta tegurir? Tegurir, já, gerist. Hérna, ef við fáum inn töluna x og við höfum að skila mínus tölunni, en við megum ekki að nota neitt nema svona bit operatorna sem við erum búin að læra, megum ekki að gera mínus, hvernig gerum við það? Og nú ættu allir að geta sagt það strax, eða ekki? Engin? Two's compliment, nákvæmlega. Ég ætla að leifa, hann var á undan hérna, ég ætla að leifa hérna líka nýrið ekki, alltaf fín. Two's compliment, sem var hvað? Það var tilda plus einn eða ekki? Munið, mínus a jafnt og tilda plus einn, two's compliment. Sem þýðir að við getum skilað túskomplementinu bara reynlega með að segja ég snýði þetta öllu bitunum og gerum plus 1. Þannig að hann erum búin að retta, retta þessu hér. Ekki spennandi? Ok. Nú þurfum við að hafa svolítið í huga. Þið eru búin að vera læri í C og C++, að það til eitthvað sem heitir true og false, eða ekki? Og þegar við setjum trú og okkar svoleiðis, þá þetta trú og svo frammeis. En saka tölvun ekki til neitt sem heitir trú og fólks. Það ekki til. Það bara eitthvað sem C++ að gera til að hann sé þægilegt að sjá þetta. Það sem að ég til í C++ sem freka fyndið að 0, alveg sama hvað eru margir bitar, það bara þurfi allir að vera 0, það fólks. Saka til tölvun og sé. Allt annað. Alveg sama hvað það svo lengi sem einn eitthvað staðar, trú. Og þetta eitthvað sem hérna flækist oft fyrir fólki. En þetta þýðir í C og C++, ef ég set töluna 5, þá hún trú, nákvæmlega. Ef ég set töluna mínus 200, þá það trú, nákvæmlega. Þannig að það ekki nefn að sé 0, þá þetta fólks. Sem við frekar fyndið, ekki?
ef eitthvað myndi segja mínus 5 það svona ef við fara út í búð mínus 5 og það vita allir ja þetta trú ég ætla hérna við skulum fara út í búð og hérna sjáum við sem sagt að það verður að vera 0 til þetta sé sem sagt hérna trú eða ekki false en til og með skulum taka hérna pínu dæmi það þýðir að ef við gerum hérna ef mínus 5 þá þetta trú, það mun alltaf gerast eða ekki ef niðurstaðan sem kemur hérna inn null þá þetta false þannig að þegar við erum að skrifa eitthvað eins og 5 jafnt og 10 þá skilar þetta annað hvort einum eða skilar þetta einn eða null sem við frekar fyndið sem þýðir líka ef ég hérna hefði gert eitthvað eins og hvað var að segja 5 mínus x þá þetta verið fínt eins fáránlega der þannig því að ef að x 5 þá var þetta false bara það því að kemur 0 út úr þessu en alveg sama hvað tala kemur hérna út úr þessu sem ekki akkurát 5 þá var þetta alltaf trú þannig að þetta eitthvað sem skiptir máli það hérna það margir sem að finnast þetta ruglingslegt þegar ég sjá þetta en svona þetta eins og tölvan að vinna úr þessu örgjörun að skilja þetta akkurat á þennan hátt og sé og sífulflú skilja þetta líka svona það bara svo þægilegt að sjá okkar svona eins og trú ekki það fyrir okkur mannfólkið eða hérna eins og sumir kallaði kjötbúnaðin vélbúnaðin, hubbúnaðin, kjötbúnaðir eða svona nýðist að finna þetta ok En ef við horfum á þetta hér, til dæmis, í hvað myndi koma út úr þessu hérna? A, skipta 2, and 1. Hvað erum við að gera hérna annars? Deila með tveimur, en við erum líka að maska eða ekki. Við erum að nota og við erum að maska út. Þannig að hérna, ef við kíkjum aðeins á dæmi hérna í notepadinu, og við skulum bara taka þetta dæmi hérna við erum með A skipta 2 og svo gerum og 0,1 og þetta skiptir engu máli hvort það hefði verið í hexið ekki þetta bara hérna, hefða ef mann að maska að hafa þetta í, sem sagt í hex að ef ég seti ykkur á töluinn þá ég að segja já, segjum að A sé 10 segjum A sé 10 í binary og munum 10, 10, 10, ekki, eða A í X því miður eru ekkert í C eða C++ sem segir þessi binary þannig að stundum sendum að B við bara til að segja já, þetta binary ef að fólk finnst hælar sjá þannig en sjá hvað gerist ef ég segi hérna 10, 10, ég skipt 2 hver það útkoman að þessu? Ekki 10, þannig að segja svona Við skiptum tveimur hérna og það kemur ekki fram hvort sem mínus talaði ekki þannig að við skulum bara segja að þetta séu bara unsigned tölur sem þýðir að við erum ekkert að gera sign extension ef þetta hefði verið mínus tala þá hefði þetta verið svona ekki af því að sign bitnum var einn en nú eru komið þessa tölu og núna þurfum við að framkvæma og eða ekki eða and þá getum við sagt hérna og and 1 og niðurstaðan á þessu 1 eða ekki Nei, fyrir ekki, 0. Það það eina sem skipta okkur máli, við erum bara að tryggja allir aðrir bitar séu 0 nema þessi sem við áhuga á. Þetta getur verið fín leið til að athuga, þessi eini biti 1 eða 0, eða ekki? Og það tæklað sig það sem það gera. Við erum með eitthvað biti einhvers staðar og við erum bara að spurja, þessi biti 1 eða 0? Og það vill hann til að það bara strax, þetta trú að false, eða ekki? Niðurstaðan. Þannig að við erum að spurja bara strax í einni svona línu, þetta trú að fólks? Án þess að segja þetta jafnt í lokin og trú eða hérna þetta jafnt og 0x1 eða eitthvað svoleiðis. Þannig að þetta svona styttingin. Við erum að gera útreikningana og við lítum okkur að niðurstaðan annarkvort trú að fólks af því að 0 fólks nákvæmlega og allt annað trú. Jæja, ef við þá halda áfram á næstu glæru, hvað segi, mínus 5? Já. Pása, mér líst vel á það. Tökum eina pásu, það var líka, getið kannski fengið röddina minn aftur.
Jæja, þá skulum halda fram. Við vorum að fara yfir hérna með false og true. Hvernig hérna null alltaf hérna false og allt annað, alveg sama hvað það er true. Hérna dæmi sem mjög svipað því sem vorum að gera á þann. Og það náttúrulega bara ef að til dæmis A talan hérna 1E og við skiptum hérna niður, þá voru bara að spyrja nákvæmlega, þessi eini biti jafnt og 1 eða 0? Og þetta bein samsvörun því að segja, þetta true eða false? Af því ef hann 0, þessi biti, að þá þetta sjálfkrafa false, en ef hann 1, að þá þetta sjálfkrafa true. Og þetta rosalega hentugt. Og munið þegar við að maska, það gengur út á þetta hérna, að við séum að setja ómerki og við að velja bitana sem við áhuga að skoða. Þannig að ef ég hefði gert hérna til þeimis 0x3, og hvað 3 í binary? Það einn eða ekki, þeir bitar einn. Það þá eru sérstaklega að segja, ég hef áhuga að sjá þessa tvo bita, fyrstu tvo bitana, hvað þeir eru. Þannig að þetta mjög flott leið til að, hérna, að klippa út vissa, svona, vissa tölur. Það hinti ekki. Ok, þannig að þetta hérna þið trú. Nú skulum aðeins pæla í shift. Við erum með tvær tegundur á shift og það náttúrulega bara til hægri eða vinstri. En það líka náttúrulega alltaf þessi pæling, sko, þetta hérna sem sagt logical shift eða arithmetic. Munið muninn. Það með þess að stendur á töflunni. Hvort hann haldi mínusnum ekki, það sem sagt tækla sér þegar við erum að vinna með þetta þá sjáum við engan mun á hérna við sjáum engan mun á því hvort að þetta hérna sé logical eða arithmetic, þeir líti alveg eins út það sem skiptir máli er þetta signed eða unsigned tala ef hún unsigned þá getur hún ekki verið mínus og þá alltaf logical sem þýðir að það bætast alltaf við 0 alveg sama hvað ef þetta arithmetic að þá þýðir það að hann mun taka með sér signed bitan sem þýðir að ef við tökum hérna dæmi á notepadur okkar hérna að ef þetta var í two's complement og signed að þá getum við sagt að ef að það hérna einhver tala hérna og skulum hafa hana bara aðeins lengri þessa sem þetta væri svona og þetta shiftað hérna tvo hvað verður það útkoman á þessu? Nú voru að segja þetta sem two's complement, sem þýðir og sign. Þá voru að segja þetta með mínustölu ekki. Og við segjum þetta séu akkurat hérna 6 bita tala, sem þýðir þetta með sign. Það þýðir að hvað gerist í þessu tilfelli? Nákvæmlega, 1, 1, 1, 1, 0, 0, ekki. Því að þessi bara detta út fyrir þegar við ítum áfram með 2. En það sem sign-bitin hérna, fyrsti bitin 1, þá mun að tegja með þessi sænbita, það koma henni í staðinn sænbitar inn. Ekki? Þannig að við skulum núna að taka, hvað gerist ef þetta í hina áttina? Við túskulum með sænt. Spurningin, kom ekki bara einn líka? Þetta mjög skemmtileg pæling, en það akkurat öfugt. Við þurfum bara að pæla í sænbitanum sem þýðir að þeir detta út og þessi hérna biti færist og það koma 0. Þannig að tökum eftir þetta á engungu viðum hægri shift. Það bara hægri shifti sem við þurfum að hafa áhyggjur af sem hefur áhrif á sænt. Í öllum hinu tilfellum þá þetta bara 0. Nei ekki. Þannig að ef ég myndi segja, þetta two's complement, og segjum þetta sé unsigned tölur, nákvæmlega sampakki, hérna, setjum hérna fyrir neðan, hvað gerist hérna? Nákvæmlega, 0, 0, 1, 1, 0, 0, það rétt. Var einhverjum að segja eftir að kasta það til eða það? Ha, önnur spurning eða? Hvað sérðu? Getur þetta verið two's complement ef þetta unsigned? Þetta alveg góð
alveg rétt hjá þér. Þetta getur hérna getur tæklað sig ekki fyrir 2 compliment en við skulum segja það bara hérna unsigned. Venjulega eins og maður segir þá hérna erum við að tala 2 compliment á bara við mínustölur en það alveg rétt hjá þér. Við getum sagt að þetta sé hérna til að kasta áfram. við vundum þá frekar segja unsigned en hérna því að í þessu tilfelli var að segja að það ekki hægt að vera með mínustölur og þá myndu við, þannig sé ekki segja 2 compliment en ég geri það stundum en það þýðir ekki að þetta sé eitthvað mínustala en við sjáum að núna þurftu ekki að ágera þessu núna bara þetta unsigned þá hérna koma bara 0 að þetta bara við signed tölur og þá að tala arithmetic shift sem sagt. Þannig að logical segir þetta bara bitar ég veit hérna það ekki til neitt signed en ef við erum með signed tölum þá þurfum við bara að pæla í bitunum eða vera að gera right shift og ef svo þá skiptir máli hvað signed bitin þannig að ef hann hefði verið 0 hérna þá hefði þetta verið 0 af því að hann var 1 þá voru afsaki 1 þá voru 9 bitarnir 1 eða ekki allum þetta tarfi Þetta eitthvað sem að hefur svolítið mikil áhrif nefnilega. Ok, þannig hefur þetta dæmi. Koma 0 inn ef við erum að skipta hérna í vinstri átt. Við þurfum aldrei að fá að gera vinstri. En ef við erum að fara til hægri, þá skiptir máli hvort að þessi plústala mínustala. Hvort að koma, sérst, hérna sænbitin dragið með þessi 1 eða hérna hvort hann dragið með þessi 0. Af hverju gerist þetta? Af hverju viljum við að koma 1 inn í stað fyrir 0? Þá höldum við mínusnum, nákvæmlega. Þegar þegar við höldum mínusnum, þá getum við ennþá gert deilinguna sem vorum að gera. Ok. Og nú skulum við að skoða. Nokkuð svona einföld dæmi. Hérna svona aftur svona datalab spurning. Ef við fáum inn n, tölun n, og við varum setja hann í annað veldi, hvernig getum við gert það ef við megum bara að nota svona bita operatora? Bita virkja. Setja 0 fyrir aftan. Hvernig gerir það? Með að skipta? Nákvæmlega, við skiptum jafn oft og enn er. Munum við að fyrir hvert skipti sem við skiptum, þá erum við að margfalda með 2. Sem þýðir að við þurfum bara að skipta eins oft og ennið er og þá erum bara komið með hérna rétta tölu. Þannig segir bara 1. Þannig að ef hann skiptar 0, þá er hann ennþá 1 af því að 2 veldur 0 er 1 og ef við skiptum með 2 og svo framvegist þá heldur þetta áfram. Hver er með það? Þetta ekki frekar einfalt. Þannig að maður búin að átta þessu á þessu þá svona já, ég geti rettaði mér svona. Og þetta verður þá gert með einni aðgerð í þessu tilfelli. Ok, en þessi er aðeins flóknari. Samt mjög skemmtilegur. Mikið hægt að gera með þessu. Við fáum hérna sem sagt að við erum að búi til mask af lengdinni K. Hvað þýðir það? Það þýðir að við fáum inn sem sagt hérna K og við erum að búi til 1 fyrir alla bita sem eiga að vera 1. Og takk eftir við erum ekki nota if og else eða for eða neitt svoleiðis. Við erum bara nota bitavirkja. Hvernig gerum að þetta? Þannig við viljum að skila sem sagt ef ég sé 2 afsakið, ef ég sé 3 þá vil ég fá töluna 7 eða ekki 1, 1, 1, við viljum að fá 3 bita sem eru 1 í byrjun Ekki við ljóst, ég veit að Þetta mjög skemmtilegt Búna, meldi þetta smá stund, þá styttist ég að fara bara að sína svarið ekki. Þetta súsíbitar? Ef þið líður betur með það og fær rétt svar með það, þá mæli ég með að horfa það þannig. Það þessum fyrsta sinn sem ég verið með súsíbita í bænari. Almennlegt.
Ef að hafa þetta á sushi-bita, segi ekki allir mínus 5. Nei. Við skulum hérna tjekka á þessu. Sko, nú erum búin að segja að ef við setjum við þrjá, þá viljum við fá 1-1-1. Sjálfsagt, við viljum fá þrjá bit 1. Ef við setjum fjóra, þá að koma út 15 eða 1-1-1-1 og svo framvegis. Þetta er bara spurning um hvað þig að vera margi bitar hann inni. Við getum notað shift og samanlagningu til að fá þetta. Og við skulum tjekka á þessu. Við getum gert þetta hérna. Hvað gerist þegar við gerum tildu á 0? Ekki 0. Eða að þetta eru bitar, þá fyrir fullt hús af einum eða ekki. Við erum búin að fylla allt með einum. Þannig að við skulum horfa á þetta hérna í hérna, við getum sagt, ef ég gerir tilda 0 og þetta eru 8 bitar, þá var það jafngilt og að fá fullt hús af einum. Alveg sama hvað eru margir hérna, bitar. Og tæknilega séð myndi þetta þýða líka að þetta væri hvað að tala í túskomplement. Mínus 1 eða ekki. Þannig að tilda 0 er saman mínus 1. Það mjög svona frekar ljót leið til að segja hérna mínus 1 eða ekki. Samt hérna mjög hentu leið til að gera þetta í binary. Ok. Svo shiftu hérna K. Þannig að við komum staðsetninguna hérna alveg svo áðan. Þannig getur sagt ég ætla hérna að taka 1 og shifta hann hvað segja, 3. Það það sem við vildum. Og í 8 bitum þá var þetta svona. Sem þýðir að nú útkoman er væntanlega svona þegi. Við vorum að íta þessu bitu til 3, þannig að komum 3 núl inn og þessi 1 kom hingað. Saman að þessu þegi. Ok, tökum þessu niðurstöðu og við leggjum hana saman við tildu 0 eða allt 1. Og hvað gerist þá? Já, 1 plus 0 1, 1 plus 0 1, 1 plus 0 1 og 1 plus 1 10. Já, nákvæmlega. Og 1 plus 1 10. Og 1 plus 1 10. Og 1 plus 1 10. Og 1 plus 1 10 og þessi síðasti dettur út fyrir það ekki. Sjáum við ekki þá að þetta bara alveg nákvæmlega eins. Ég sniðu þetta. Og við gerum þetta í þremur aðgerðum. Við notuðum 1 shift, left shift, 1 plus og 1 tildu. Þannig að þetta verið jafngilt að hafa gert þetta í þremur aðgerðum. Þannig að þið eru að bera saman lausnirnar eitthvað þá segið já, heyrðu, þessi náðu að gera þetta í tveimur, hvernig fór hann á því? Eitthvað alveg. Það eru mjög mikið af svona mögnuðu hluti sem þetta er að gera með þessu. Þannig að þetta eru þessi tveir hluti sem erum að púsla saman til að fá það sem við þurfum. Þannig að það eru komið smá trikk eða ekki. Til að fá fullt af einu og getur gert tilda 0. Ég við sumi gera mínus 1 í raunveruleikanum. Það náttúrulega jafngilt. Mér finnst þetta skemmtilega. En eins og sé, þetta er, við getum líka, þurfum líka að hafa ágjörða þetta er mínus 1. Líka fín leið til að búta mínus 1, ef eitthvað er. En nú skulum við skoða hérna með módulus. Við erum búin að horfa þetta eitthvað. Þriðja sinn sem við kíkjum á módulus frá öðru sjónarhorni, ekki? Sko, módulus, reyndar, pæliði fjórða leiðin. Módulus, við getum endurskrifað módulus með hérna með þessari hérna starffæraformúlu svo lengi sem þetta eru heiltölur. Það sem við erum með sem sagt hérna e sinu frak sem fraksjón plus reminder. Og við getum endurskrifa formúluna til að hún líti svona út sem þýðir að við erum komið með sem sagt hérna leið til að horfa á módulus sem starffræði. A mínus B sinum A til með B. Og við getum endurskrifa þetta á þennan hérna hátt til að fá markvöldunna og deilinguna hérna inn í svona formúlu. Þannig að það er oft sem við getum einhvern veginn svona umbreytt hlutunum frá því sem við þekkjum yfir í svona binary pælingar.
Þannig að enn og aftur, stundu þarf maður að horfa á þetta einhvern veginn svona. Þetta er náttúrulega kannski na, flóknari pælingar en það er samt gaman að sjá að við getum endurskrifa sumt á þennan máta. Reyndar, þá vill hann til að við getum líka hérna gert þetta á annan hátt með möskum en svo líka gott að hafa eitt í huga og þetta þetta mjög mikilvægt í heimaverkefninu. Það mjög oft sem að lausnin gengur upp nema þegar við allt innum byrja að setja allmis nullinni, eða ekki, eða mínustölur, sérstaklega mínustölur. Þannig að það sem ég mæli með að þeirra prófa áfram, þrengi bitafjölda niður í pínu lítið, þannig að geti skrifað á blað og bara prófið. Hvað gerist ef þetta stærsta talan? Hvað verður þetta null? Hvað verður þetta minnsta talan? Það sérst, mesti, hérna, mesta mínustala. Tækla séð, tmax, null og tmin, eða ekki. Þetta svona algenga tölu sem maður að henda inn í til að vera alveg viss um að lausnin sé rétt. Venjulega það sem klikkar hjá fólki. Ok. Munið að við vorum með aðra leið til að gera hérna módulus og þetta er alveg frábær leið og það er hérna bara hreinlega með að nota bitmaska. Við getum sagt að við búum til bitmaska og takk eftir þetta formúla sem við gerðum áðan sem sagði hve margir bitar eiga að vera einn eða ekki. Nei, hérna bara sinnilega að segja að bitarnir sem við vildum fá einn eru akkurat fjöldi bita hérna eins og ef að B hefði verið þrír, þá fengum við fyrstu bitarnir þrjá sem einn. Og munið að ef við gerum módulus, þá detta allir auka bitarnir út og við erum bara akkurat þá að segja að þetta er hérna umframmagnið eftir ég búin að framkvæma módulus. Svo lengi sem þetta tveiri veldinu B. Þetta mjög sniðið aðferð. Það hérna nýtist inn á milli. Ekki magnað. Pæliði til fólkinu sem búin að liggja yfir þessu og fatta eitthvað svona fullt af svona trikkum bara til að geta kreist meira úr forritunum. Þetta gat gert að verkum hvort að hérna fólk gat komið vöru á markaðin sem aðrir bara hreinlega kunni ekki og gátu ekki búið til. Þetta munaði það mikið sko. Ok. Og enn og aftur, við erum stundum að pæli hvað gerist þegar hérna tölurnar eru misjafnar, eins og til dæmis 0 og mínustölur og framvegis. Og það kemur ljós að inn á milli þá hérna þá fáum við ranga niðurstöðu ef við pössum okkur ekki. Þannig að alltaf að skoða vel og athuga eru til tilfelli það sem þetta getur klikkað. Ok. Ef einhver myndi spyrja er það mínustalað ekki? Og við ætlum að nota svona bitapælingar til að finna strax er það mínustala eða ekki? Hvað getum við gert ef þetta væri til dæmis svona 16 bitar og við mættum bara að nota bitaðgerðir, bitavirkjana? Hvað sérðu? Shiftum kannski meira en einnig heggi. Við shiftum hvað til hægri? Shiftum 16 til hægri. Og svo þurfum við væntanlega að maska úti það ekki hérna neina bita. Við sem sagt notum gamla og góða trikki og segjum hvað við shifta bara öllum bitunum sem að vera þá hérna 15 svo við myndum ekki missa alla. Það þýðir að sign bitin er komin hérna neyra á fyrsta stað og síðan segjum við, já ég ætla að maska hann út. Ekki bara sign bitin sem segir hvort sem mínustala ekki? Nákvæmlega. Þannig að þetta er bara jafngilt því að segja Er þetta mínustala ekki? Það bara með að shifta bitanum niður og segja já, þetta er biti sem ég áhuga á og hann augljóslega mínustala þess tilfelli. Og þetta myndi vera skil okkur jafnvel í trú á fólks eða ekki hvort því þetta mínustala. Ok, þannig að þetta er svolítið magnað. Henda bitanum öllum til hliðar, maska út sign bitan sem er núna komin á fyrsta stað. Og nú skulum við skoða alvöru dæmi þetta í raunveruleikanum. Þegar þið eru á internetinu og þetta er náttúrulega eitthvað sem þið takið einhvern tímann löngu seinna í tölvusamskiptum að þá er öll samskipti sem þið eigið hérna í gegnum internetið það er í svo kallu pökkum þar sem búið að taka samskiptin brjóta niður í svona pínlítil umslög og svo er búið að skrifa utan umslagið þar sem stendur hérna og þetta er í bitum þetta segir til og númer hvað bitin er við erum í hérna bita 0, sérst fyrsta bitan og svo telur þetta upp á við og þau eru komin mjög langt, þá náttúrulega passar þetta ekki hérna á glæruna, þannig að við eru komin aftur í byrjunna, þannig að við erum hvað, 20 bitar hérna 9
Nei, þetta eru hérna sem sagt hvað 32 bitar hérna og svo koma aftur 32 bitar hérna og svona heldur þetta áfram. Og það sem við áhuga að skoða hérna þessi hluti á umslaginu. Ímyndum okkur bara þetta séu svona bitar sem búa sita utan umslag fullt af einum og núlum. Og það allt til kom einhver vissi bitar inn í þessu pakka og þetta náttúrulega alveg sama þjappað eins og hægt að því viljum ekki eyða allir í allir nettengingunum okkar í bara einhver vitleysu eða ekki. Það losnaði öll núllin. Og svo eru hérna einhverju bitar sem skipta máli. Þar að segja biti sem segir hvort þetta sé vera loka tengingu, hvort það sé vera opna tengingu og hvað svoleiðis. Bara einn og einn biti. Og ef við myndum skoða þetta forriti, ég ætla að sýna ykkur eftir smástund og það meira bara gaman að sjá þetta í virkni að þá sjáum við að við erum með hérna inn í þessu einhverju svona fullt af ykkur hex, þetta bara binary og svo þetta að sýna okkur hérna einhvern svona þátt að þar við skiljum þetta hérna fyrir ofan. Þannig að þessir bitar 8010 sem hex það samsvarar þessum hérna bitum, 16 bitum sem eru skoðinu fyrir aftan. Og ef við möskum þetta, ég segir bara, já, ég ætla að skipta hérna 12 til að fá hérna réttu bitana og ég ætla að maska út þessa fjóra bita sem skipta með máli og þeir eru akkurat 8 sem þýðir að einn bitin jafnt og, eða sérst, fjórið bitin jafnt og einn, að þá eru búin að finna út hvaða tegund að pakka þetta eða ekki, bara út frá þessu. Þannig að við sjáum að það eru ykkur bitar þetta sem eru svona fráteknir fyrir framtíðarvirkni ef að vera ykkur tíma bætt við. En við erum svo að koma leið til að klippa svona út í hverjum einasta pakka sem við fáum til okkar til að finna út hvað tegundið er. Ekki? Þetta svona dæmið þegar sem að vera notið til raunveruleikan. Og ef við viljum vita hvort þetta sé tengingin eða sérst, hvort þetta sé síðasti pakkin, þá þurfum bara aðdua að er þessi biti jafnt og 0, sérst 1, þessu tilfelli er hann ekki 1, þannig að við vitum þetta er ekki síðasti pakkin. Ef að þetta hérna væri 1, þá var þetta fyrsti pakkin sem að opna tengingu og þetta hérna þýðir bara þetta enn eitt pakkin í streyminu sem að fara á milli. Og takk eftir, þetta bara svona pælingar akkurat þessu við erum búin að skoða. Tjekka bara, eru þessir bitar 1? Ég sniði þetta. Þannig að þetta var síðasta glæra og ég ætla að sýna ykkur þetta forritin aðeins. Skoða hvað er að gerast hérna á netinu hjá okkur. Ég ekki að gera neitt en það fullt af einhverjum hérna, pökkum að koma. Þannig að ég sé að heyra ykkur samskipti sem að við getum farið miklu betur í náttúrulega í framhaldskúsum eins og tölvusamskiptum. Og ef að ég fyrir ná skelina og opnum eitthvað sem að gera eitthvað, breyta textanum hérna fullu aftur og aftur, sjá hvað fólk að gera. Að ef ég fer hérna inn á að þá munum við sjá SSH sem hérna hægt og rólega að bæta við hvað að gerast, þetta tulkóð, að við sjáum ekkert hvað þetta Og ef við kíkjum bara á þetta sem vorum að tala áðan, og þá getum við séð hérna inn í einu pakkanum, utan umslaginu, og hér eru þessi bitar, og það akkurat þessi virkni sem við vorum að skoða núna í tíma sem að gerast hérna, þar sem við erum að kíkja sérstaklega en eina bita og segja, er þetta síðasti pakkin, er þetta fyrsti pakkin, er þetta bara næsti pakkin. En við sjáum, þetta allstaðar bakum tjöldin. Við erum að nýta okkur þetta þegar þetta á við. Mjög mikilvægt. Eru einhverja spurningar? Einhver óskadæmi eða eitthvað svoleiðis? Eða vil ég bara fara komast í næsta tíma eða í eitthvað heimaverkefni? Spurningin er þetta ekki akkurat svona sem að stelur Facebook-sessionu hjá okkur? Það reyndar hérna, nú það venjulega dulkóðað, það að segja þegar þú ert að, hérna, ef það HTTPS, eins og ég núna nánast alltaf í, þetta nú ég ekki með browserin ofinn, þegar við fyrir minn á facebook.com í dag, þá sjáum við það S hérna, að þetta dulkóðað, En það vill hann til að þeir voru ekkert með þessi samskipti dulkóðu hérna fyrir það sem eins og öll samskiptin inn í gamla dag sem þýtti að fólk gat bara séð hérna á þráleysanetinu hérna, það sem var að gerast og tekið yfir tenginguna. Þannig að þetta er sem betur fyrr þá er fólk að læra það öryggisskipti máli. en jú, þú gast nota þetta hérna til að
sjá hvað þetta var. Til dæmis geti valið þessa tengingu og sagt ég ætla sjá þetta hérna saman. Svona lítur þetta út bak við tjöldin. Þetta þessa samskipti frá mér og þetta samskipti frá serverinum sem rautt. Þanna hérna það sem við sjáum þessu betur fyrir þá var öll samskipti við skelina dulkóðuð. Þanna þið þurftu að brjóta þessa dulkóðun áður en getið áttað ykkur á því hvað að gerast. En fyrir tíma SSH þá las fólk þetta bara bara eins og það mátti gerðist. Sem var fáránlegt. Þá segjum við þetta bara gott í dag.